Hnub no peb tuaj luaj teb thiab peb tuaj hlais nqeeb na. Pom ib xub nas no peb khawb seb peb puas khawb tau nas coj mus ua hmo, mus ua su. Luaj tas ib qho me me npaum no xwb na. Peb hlais nqeeb thiab, peb luaj teb thiab, peb khawb nas thiab os cov phooj ywg. Caum caum los khawb, peb los khawb nas seb peb khawb puas tau nas os. Nas muaj txi pab, tsis yog nas kos pab. Peb khawb nas kus lawm. Nas kus los. Tuaj sab tod, tuaj sab tod tsam nas dhia sab tod. Mus caum peb khawb seb ntsis peb puas khawb tau nas ua su. Nej tsis saib lub qhov tsam lub qhov ntab koj txiv. Kuv pom tus nas kos nyob ntawm no no. Yog nas kus los yog nas kos no na cov phooj ywg. Tus niam me me xwb as. Me nyuam sawv. Tus me nyuam nas xwb sawv. Ua zoo tsam dab diab tuaj ntawm no. Kiag ntawm no ntag. Cov peb khawb nas no. Tus niam loj thiab yom. Niam peb muab tus ntawd yuag. Ua zoo tom tes os. Tau ib tug loj kawg, tau ib tug loj kawg cov phooj ywg. Ua cas nyob li khawb li khawb kab ziam xwb os. Tus nas kos no ntxim qab tshaj plaws na. Tau ib tug txiv nas kos. Tom tes nws les los tom koj tom tes os. Peb Hmoob zoo tshaj plaws na, peb tuaj luaj teb thiab peb tuaj hlais nqeeb thiab. Peb pom ces peb khawb ces peb khawb li khawb kab ziam xwb na, twb tsis yog khawb nas khawb ob peb hlau kiag xwb na. Ib tug txiv loj heev na. Tus txiv tus no luaj no. Nkauj tag tag nas kos no. Ua cas nyob ntiav luaj li. Yog mus hlais nqeeb na. Tus luaj teb los yuav mus luaj teb, tus hlais nqeeb los yuav mus hlais nqeeb na. Twb khawb tau nas lawm ces ib pliag tes tau nas ua su ntag los. Peb Hmoob toj siab ces tau tus nas no coj los ua su ces qab kawg li na. Tus noj yus zaub toj siab ces yeej noj li no xwb na. Tau ib tug nas no los ua su ces yeej qhuav tias qab kawg no peb Hmoob toj siab. Peb no peb cov khoom toj siab no peb thiaj tsis muaj mob na. Lub qhov twg na. Xuas kiag rab txuas pem xwb ntshe. Mas cem. Twb noj xub hauv no, ib xub nyob no twb noj hauv no los ho. Nws noj hauv koj los nws mam los no. Xub pem ntshe tob heev khawb tsis tau yom. Xub no niam no nyuj muab tsuj es. Cas xub ko ka. Nws nyuam qhuav khiav kiag hauv los nyob no ne. Xub pem xwb sau ntxhau nej khawb puas tau. Khawb tau ces mus lauj. Muab cov Cov nqeeb no sua na npawg, koj txiv muab luaj no lawm kuj zoo sua thiab na. Luv, koj txiv, cas koj tsis luaj sab tod tuaj koj tsis tseg khoom no hlais os. Peb tsis muaj nqeeb os. Lam txaus. Rub koj ris, yog koj tsis xav hnav ris ces muab koj ris hle mus lauj. Kuv ces kuv tshuav ob tug me ntxhais no xwb na. Kuv ob tug me tub mus kawm ntawv tsis tau los na. Koj txiv muab cov nqeeb luaj tas, ces kuv tau no tsis. Xub koj tawm tshaj plaws kab du li ib nkig. Peb ces peb hu ua nas kos no, tab sis mas lawv cov Hmoob Lees mas lawv muab hu ua nas kus no na. Muab hlais, nqaij koj tias nas twm tsuag los cas tawm txiav txiav rau ub rau no koj tias. No puag pem no, peb lub tsua loj, peb lub tsua loj puag pem no. Toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws na. Es kuv tsis hlais kuv yuav hlais qhov twg thiab. Tseem nyob. Tshuav ib xub nyob ntawm no thiab tab sis xyov peb puas khawb tau na. Xub no mas nyob ntev ntev thiab pleb no ntau li ntshe ces peb yuav khawb tsis tau na. Xub no mas yuav taug rau ub rau no. Koj saib tau pleb no nws niam qhuav ntswv tuaj thiab tej lub quav loj loj koj txiv, tej lub quav loj nkaus ntiv tes. Tus xub no mas loj tshaj tus koj, tus koj pob. Tej lub quav loj nkaus ntiv tes no. Ho tej pawg no nws kuj yog ntswv quav tuaj tag nrho xwb. Loj dua tus lawm koj txiv, vab nas kos yas koj txiv. Tau no kuv yog ntswv ua rau ub rau no, saib tes lub caij no nas kos nyob tob tob nyob ntiav ntiav. Cas nws koj nyob ntiav. Xub nas kos ces nws yeej nyuam qhuav khawb kiag thaum qhov kuv coj nej sawv daws mus xauj saib nws khawb ces nws twb khawb tsis muaj 10 fub na, plaub tsib hlau kiag kiag xwb ces no nws nas kos nyob kiag ntawd ces xuas kiag txhob taum los twb khawb tsis muaj plaub tsib fub, tsis muaj 10 fub, siv zog kuj plaub tsib fub xwb. Tus me nyuam ntxhais mas qhuas tshaj plaws tias nws twb yuav tau pam caug noj no na. Tsoo kuv tsoo mas seb nej muab tsis khi os ntsis dim os. Me nyuam twb tsis cia siab tias yuav tau noj, me nyuam qhuas tshaj plaws ntsis tseem dim lawm thiab mas seb yuav cas na. Muab coj mus muag xwb li. Muab coj mus muag tsis tau noj kuj tseg. Ib kis 100, ib kis 100 tej zaum nws yuav muaj ib kis ces tej zaum peb yuav tau coj, mus muab yuav, coj yuav nqaij na. Hlub hlub li txhob muab tsoo, muab khi os, hlub hlub. Hlub hlub os, koj muab tsoo. Tuag lauj. Yuav tuag. Koj kuj txhob muab tsoo kaus hniav ua. Li no xwb na, los sib ntsib li no xwb, ib ntsis saib peb puas khawb xub no, yog peb tsis khawb ces peb mus luaj teb lawm xwb lauj, thiab peb mus hlais nqeeb xwb. Kaum tsw tsoo tas os, muab kaus hniav tsoo tas os. Kuv hlais tau nqeeb npaum no na, kuv twb muab khi ua ib lub ib lub lawm, kuv yuav hlais coj mus ua tsev teb os, tab sis mas twb tsis muaj nqeeb hlais kiag los, tshav puam kiag xwb ces tim nyuj tim noj noj ces tsis muaj nqeeb hlais kiag. Nquag hlais npaum no xwb. Tuav tau na, yuav tsom kuv hlais nqeeb no. Nej los saib kuv hlais nqeeb teg na. Kuv muab taub hau ces, kuv muab txoj khaub hlab no khwv kuv taub hau. Ces thaum kuv yug me nyuam ces kuv tib tib no lawm ces no ces no no ces kuv tau muab khaub hlab pav kuv thiaj ua tau hauj lwm na. Saib kuv hlais nqeeb na. Tsis muaj nyiaj mus yuav. Lawv cov hu ua peb ces peb hu ua vuas no tab cov tes nej cov tag peb ces nej hu li cas. Tsis muaj nyiaj mus yuav lawv cov vuas no los vov ces peb yuav tsum tuaj hlais nqeeb no mus vov. Niam, peb puas khawb sub ntawd? Ib tsob hmab dab dab ntawd. Hmab dab dab ntawd yuav khawb tau na, yuav tau na, tau hmab dab dab ntawd yog hmab tsuas tav tau hmab tsis khov. Tshuav hmab pam npua. Hmab pam npua los kuj tsis khov, khov mas yog hmab zoo npob. Tsis paub ua dab tsi ces Niam, koj sawv sawv twb tsis pom koj. Koj hlais tag qhov ko niam. Hlais tag puas muaj ib pob? Me, me, lub maiv koj nqa koj. Li no xwb na cov phooj ywg na, kuv ua mob taub hau ces kuv ua tau muab daim khaub hlab no qhwv thiaj sov kuv taub hau caij ntoog no ces ib yam thaum kuv xya me nyuam ua txom txom nyem ces kuv thiaj tiv no mus ua hauj lwm ces ib zaug no kuv laus ces kuv muaj mob ces yog tias kuv tsis muab khaub hlab qhwv no ces no no kuv taub hau ces. Niam, nej tsis mus tos lem os? Twb kaum xij. Kuv tau muab khaub hlab qhwv no thiab. No no kuv taub hau na. Peb cov poj niam Hmoob yus yug me nyuam ces yeej muaj mob txhua tus li no na. Yog leej twg tau zoo me ntsis ces leej twg tsis tshua muaj kev txom nyem ces leej twg thiaj li tsis tau tiv xwb os. Niam yuav tshiv yuav koj yuav ntej yuav ntej. Niam. Ha. Ntev ntev os niam. Tuaj mus, yog mas nws tuaj mus, nws luaj teb ho kuv ces kuv tuaj hlais me ntsis qhov nqeeb no coj mus ib lub tsev teb tso pem teb kom es peb thiaj li tau nkaum nag no tab. Cov tsis muaj nqeeb thiaj tso li. Cov kuv yuav hlais txaus ua, tsis txaus ua peb tsis pom qab mus qab qhov twg li. Koj txiv, mas mus maiv koj txiv luaj no tom no. Tab sis luaj no xwb na, peb xuas maiv luaj xwb. Coj koj mus hais. Luaj teb ces muab maiv luaj xwb na. Peb twb ua teb tag ntau na. Luaj teb na. Kuv hais siv siv luaj ntau ntau mus no puag nram kuv tau peb khawb nas kos lawm. Tus no kuv tus niam hluas na. Ib sim no ces yus rov qab luaj nqis no puag nrad. Yus luaj nqis no mus nrad kom nto me ntsis na. Kuv yuav mus hlais nqeeb ntuj tais sib ntsib no cov phooj ywg.